Үтүө күнүнэн оҕолоор! Мин аатым Харитонова Надежда Герасимовна диэн буолар. Эрэл реабилитационнай кииҥҥэ медигинэн үлэлиибин. Мин бүгүн эһиэхэҕэ кылгастык ханнык-ханнык битэмииннэргэ туох-туох киирэрин кэпсиэхпин баҕарабын. А витамин гемерология диэн ыарыыга недостаток аҕалар. Ол аата киһи хараҕа сырдыкка үчүгэйдик көрөр. Киэһэ хараҥардаҕына маллары кыайан араарбат буолар. Түүҥҥү өттүгэр кыайан көрүмүөн да сөп. Витамин В1 маннык астарга баар буолар: сибиинньэ этигэр, килиэпкэ, картошкаҕа, хаппыыстаҕа, күөх горохха уонна доруоһаҕа. Тиамина белковай уонна сыалаах-арыылаах обмеҥҥа кыттыһар. Витамин В1 тиийбэтэҕинэ быччыҥ сайдыбатыгар, запорга, кыайан утуйбат буолууга уонна ньиэрбэ ыарыытыгар киирэр. Б2 битэмиин. Бу битэмиин тиийбэт буоллаҕына кыайан улааппаккын, хараҕын мөлтүүр, хаанын убуур. Сорох түгэннэргэ тириин хайыта барыан сөп. Рибофлавины үүккэ, сымыыт желтогар, эккэ, быарга уонна хлебка баар буолар. Витамин В3 Холестериҥҥын көннөрөр кини эриэхэҕэ, курупааларга уонна оҕуруот астарыгар баар буолар. Витамин В6 Хааҥҥын уонна холестериҥҥын тэҥниир белковай обмеҥҥын оннугар түһэрэр. Кини манна кашаҕа, сымыыкка, риска, балыкка уонна быарга баар буолар. Витамин В12 эритроциткын уонна белоккун көннөрөр, киһи ньиэрбинэйдииригэр, сорох түгэҥҥэ анемияҕа тириэрдиэн эмиэ сөп. Маннык астарга баар буолар: быарга, муора астарыгар, үүккэ уонна эккэ. Витамин С углевод, белок уонна жир обменын түргээтэтэр. Аскорбиновай кислотаан туох баар растительнай астарга барытыгар баар буолар. Саамай улахана кивига, цитрусовай фрукталарга, моонньоҕоҥҥо уонна хаппыыстаҕа. Итиинэн суйдахха туох баар туһалаах битэмииннэрин сүтэрэр, ол гынан баран аһыытыгар хаалар. Холобура буспут тууһаммыт хаппыыстаҕа хаалар. Витамин Д киһи туругар иҥииргин уонна уҥуоххун кытаатыннарар, кальцийгын уонна фарфоргун тэҥниир. Кини маннык астарга киирсэр: балык, быар, сиир арыы, тэллэй. Киһи этигэр-хааныгар тириин клеткаларынан күнү кытта тэҥҥэ киирэр. Витамин Е соя, балык, сымыыт желтогар, быарга уонна эриэхэлэргэ киирсэр. Витамин К хаанын эргитиитин үрдэтэр, быарга, сымыыкка, эккэ, картошкаҕа уонна помидорга киирсэр.